Оҙон оҙаҡ баласаҡ, Мостай Кәрим. Ҡалды ғәзиз башым йәш көйгә. Бына ошо ерҙән маңлай һөйәген немец пуляһы быраулап үткәс, мин байтаҡ заман иҫәңгерәп йөрөнөм. Аҙна-ун көн самаһы ауылда ла булып киттем. Мин ҡайтҡан көндө шулай клубта халыҡтың йонсоу күңелен аҙ-маҙ күтәрмәксе булыптыр инде, уҡытыусылар концерт ҡуйҙы. Бейенеләр, йырланылар, шиғыр һөйләнеләр. Ахырҙа сәхнәгә һинең ҡатының Рауза сыҡты. Ҡапыл халыҡ араһында ниндәйҙер шомло шыш-быш үтте. Үтте лә тынды. Был көн аҡ күбәләк кеүек саф, сибәр Раузаның үҙенән дә сафыраҡ, үҙенән дә сибәрерәк ине. Шундай мәлдәр була. Әйтәйек, көтмәгәндә һинең алда офоҡ сигенә. Баш өҫтөңдә күктәр күтәрелә, ап-асыҡ итеп үҫкән елде күрәһең. Рауза килеп баҫҡас, минең өсөн донъяла сиктәр юғалды. Әйтерһең, ер йөҙөндәге туп тауыштары берсә тынды. Тәндәрҙәге һыҙлауҙар баҫылды, яралар уңалды, шиктәр таралды. Ысын нәмәләрҙән бөтә йыһанда бары ул ғына, бер Рауза ғына тороп ҡалды. Уның йөҙөндә әллә һағышлы тантана, әллә тантаналы һағыш сағыла ине. Бәлки, ул да бөтөнләй үк ысын түгелдер. Бер йыр йырлар өсөн генә күктән төшкән сихри заттыр. Ҡыҫҡаһы, үҙенән дә илаһиыраҡ ине ул. Ашҡаҙарҙы йырланы ул. Тәүҙә йырҙың беренсе яртыһын йырлағанда, халыҡ башы өҫтөндә ниндәйҙер ҡурҡыныс тынлыҡ аҫылынып торҙо. Бына-бына ул ҡолап төшөр ҙә әҙәмдәрҙе баҫып үлтерер һымаҡ ине. Шәшкеләргә китеп вафат булды, ҡалды ғәзиз башым йәш көйгә. Йырҙың икенсе яртыһын ул бигерәк тә йән тетрәткес итеп башҡарҙы. Ләкин нишләптер дыу килеп ҡул сапманылар. Бер-ике ерҙә сәпәкәй иткән булдылар. Уныһы ла ҡыйыр-ҡыймаҫ ҡына. Ҡапыл артҡы рәттәге бер ҡатын һыҡтап илап ебәрҙе. Уға күршеһе ҡушылды. Минең эргәләге ҡыҙ бала ла ҡулы менән йөҙөн ҡапланы. Әле тегендә, әле бында йәше-ҡарты быуылып иларға кереште. Бер аҙҙан бөтә зал үкһергә тотондо. Рауза ҡаушап ҡалды. Йыры менән ул кешеләрҙең асыҡ йәрәхәттәренә ҡағылды ахыры. Уның йөҙөнә борсолоу сыҡты. Эйе, күпме ғәзиз баштар ҡалды йәш көйгә. Хәйер, улай тиһәң, инде 3-нсө йыл һуғыш бара. Кешеләр күп нәмәгә күнектеләр. Йырҙың да моңлоһо, фажиғәлеһе нығыраҡ күңелгә ятыусан булып китте бит. Кешеләр туҡтала алмай һаман үкһей. Берәүҙе берәү йыуатмай ҙа, тыймай ҙа. Бер минең күҙемдә йәш юҡ. Шундай уҡ таш бәғерлегә әйләндемме икән ней? Клубта гел шулай йырлап илашаһығыҙмы? Тип һораным мин, әлеге ҡыҙға эйелеп. Ул шымып ҡалғайны инде. Юҡ, тине, был юлы сыҙап булырлыҡ түгел шул. Ниңә улай? Бер аҙна әүәл инде кендек тураһында ҡара ҡағыҙ килде. Бөтә ауыл белә. Раузаға әйтергә телебеҙ бармай. Күтәрә алмаҫ тип ҡурҡабыҙ. Бигерәк ярата ине. Мин аҡрын ғына ер аҫтына батып, кире ҡалҡтым. Алдағы бейек урында әле булһа Рауза баҫып тора. Ул шундай нескә, аҙ ғына ел тейһә лә сайҡалыр, ауып китер төҫлө. Кескәй генә ошо ҡатындың бахыр иңдәренә бына ни тиклем хәсрәт йөгө ҡоланы. Сабырлыҡтар бирһен үҙенә. Аяҡ үрә баҫып, ауылдаштарға ҡысҡырғым килде. Ни эшегеҙ был? Ниңә гонаһһыҙ ошо йән эйәһен күмәкләп язалайбыҙ һуң әле? Уны ҡыҙғанып һәләк итәбеҙ түгелме? Иртәгә һуң, иртәгә нисек уның күҙенә күренербеҙ? Нисек йөҙөнә ҡарарбыҙ? Ҡысҡырманым. Ихтимал, мин түгел, ауылдаштар хаҡлылыр. Бәлки, улар рухы имгәнгәнсе, был ҡатын тағы бер тапҡыр йырлап ҡалһын тигәндәрҙер.
бәхетһеҙлектең бер төнгә һуңлап ҡалыуы, бәхеттең бер төнгә китмәй тороуы кеше өсөн үҙе ҙур бүләк түгелме ни? Ҡатын өсөн ире, тимәк, үҙ ғүмеренән тыш әле булһа йәшәп ята. Иртән Рауза мәктәпкә киткәс, һеҙгә барҙым. Атайыңдар был хәлде белә ине. Улар ҙа, бөтә хәсрәтте үҙ күкрәктәренә алып, Раузаны ҡурсалайҙар икән. Яҙмышты алдап булмаясаҡ, артабан йәшереү бары алда торған һәләкәтте генә арттырасаҡ тип, беҙ ошо хәйләһеҙ хәйләгә сик ҡуйырға булдыҡ. Саманан тыш ауыр был вазифаны мин үҙ өҫтөмә алдым. Сәңгелдәктә тыныс йоҡлап ятҡан улыңа ҡараным. Ҡотом осоп китте. Ошо баланы бына-бына атаһыҙ ҡалдырасаҡмын һымаҡ тойолдо. Миңә ул вазифаны үтәргә тура килмәне. Күрәһең, бөтә ауылды баҫып торған ҡайғы быуаһы бүтән ерҙән йырылғандыр. Таш булып ҡатҡан Раузаны ике иптәше етәкләп өйгә алып ҡайтты. Уны сисендереп һандыҡ өҫтөнә ултырттылар. «Кендекте үлтергәндәр», — тине ул, байтаҡ торғас. «Хәбәре килгән, бына». Таушалып бөткән ҡағыҙ киҫәген ул үрелеп өҫтәлгә ҡуйҙы. «Ҡағыҙ әле әжәл түгел», — тине кесе инәйең. «Беҙ уға ышанманыҡ. Бала минең күкрәгемдә йәшәй. Уның урыны бына бында һыуынмаған әле. Тимәк, уны ҡәбер алмаған. Сабыр бул, ҡыҙым». Раузаға беребеҙ ҙә яҡын килмәнек, йыуатманыҡ. Кискә тиклем тиерлек шулай һүҙһеҙ ултырҙыҡ. «Яҙмыштан уҙмыш юҡ», — тип көрһөндө атайың. «Ни ҡылһаҡ та, аҡрынлап күнегергә тура килер». Шәмгә ут ал әсәһе. Яҡты күңелле егет ине. Ҡараңғыла оҙатмайыҡ үҙен. Шул кисте беҙ һине, һәр кем үҙенсә йыназа уҡып, ер ҡуйынына тапшырҙыҡ. Ни аралалыр, иҫ китмәҫтән үрелеп, мин өҫтәлдәге теге яҙыуҙы алдым. Ҡат-ҡат уҡып сыҡтым. Эйе, исеме, фамилияһы, атаһының исеме, бөтәһе лә һинекенә тура килә. Адресы ла һеҙҙеке. Тыуған йылы ғына байтаҡҡа тура килмәй. Уныһын Писарь бутаған булырға тейеш. Туҡта, ни эшләп һуң әле бында рядовой тип яҙылған? Званиеһы кем ине? Тип һораным. Ине тигәнемдә үҙемдең тәнем сымырҙап китте. Яуапты атайың ҡайтарҙы. Унда барғас, бөтәһе лә бер дәрәжәгә күсә. Званияға ҡарап түгел, ҡылған яҡшылыҡҡа ҡарап ҡабул итәсәктәр. Бында рядовой тип яҙылған. Ул бит командир, шулай түгелме ни? Мин яҙыуҙы уҡый алманым, тине Рауза. Уға йән кергәндәй булды. Кинәт ҡалҡынып ҡуйҙы. Ләкин шунда уҡ яңынан бөршәйҙе. «Командир, беҙҙеке командир», — тип бышылданы кесе инәйең. «Командирҙы рядовой тип яҙмаҫтар ҙа». Күңелдәрҙә зәғиф кенә өмөт ҡуҙы йымылдағандай булды. Яҙмыштан уҙырға тырышып, яҙыуҙың бүтән хужаһын эҙләргә тотондоҡ. Беҙ башта һеҙҙең фамилияны йөрөткән кешеләрҙе, унан һуң һинең аҙаштарҙы, урамдан урамға күсеп, барлап сыҡтык. Берәү ҙә туры килмәй. Атайың исеме иһә, ул бөтә ауылға берҙән-бер. Бара торғас, Аҡманай утарына төшөп киттек. Ул да бит беҙҙең ауылға ҡарай. Урамдың арғы башынан бер-ике өйгә ҡағылыуыбыҙ булды. Кесе инәйең әрнеп ҡысҡырып та ебәрҙе. «Кейәү! Аҡманай кейәү! Ой, бахыр Кәфиә һылыуым! Ой, бисара! Кейәүеңде бигерәк яратам, апай! Улыңа шуның исемен ҡуша күрсе», тип инәлде бит бәхетһеҙ йән. «Эйе, кейәүҙең атаһы менән беҙ аҙаштар инек. Бик күптән донъя ҡуйҙы, һәйбәт кеше ине мәрхүмең», тип раҫланы атайың. Еҙнәңдең исеме лә, атаһының исеме лә, фамилияһы ла һинекенә тура килә. Ләкин әле шик таралманы, ҡыуанманыҡ та. Көҙгө оҙон төндә шулай тып-тын ултырып сыҡтык. Йоҡлап китһәк, был әсе өмөтөбөҙ төшкә әйләнер ҙә таралып юҡ булыр тип ҡурҡтык. Моғайын, шулай иттек. Иртәнсәк теге ҡағыҙҙы тотоп,
Мин ауыл советына киттем. Унда эшләүсе ситтән килгән секретарь кыз ауылда һинең өлкәнерәк һыңарың барлыгын башына ла индермәгән. Барлык төп кенәгәләрҙе аҡтарып сыҡҡандан һуң, яҙыу һинең еҙнәң хаҡында булырға тейеш тигән фекергә килдек. Әжәлде уның өлөшөнә сығарҙыҡ. Иң ауыры икенсе көн булды. Илай-илай шешенеп бөткән Кәфиә апайың килеп инде һеҙгә. Ҡулында шул уҡ яҙыу. Уны кесе инәйеңә һуҙҙы. Апай, ниңә шулай иттегеҙ инде? Был ҡағыҙ бит һеҙгә килгән. Уны һеҙгә биргәндәр. Ни өсөн һуң уны миңә атҡарҙығыҙ? Ошо ғәҙеллек буламы? Апай, мә, ал! Кире ал был ҡәһәрле ҡағыҙҙы. Кесе инәйең уны етәкләп һикегә ултыртты. Кәфиә инде күҙҙәрен мөлдөрәтеп Раузаға ҡараны. Килен, киленкәйем, һинең балаң ни бары берәү генә, минекеләр итәк тулы. Берәү етем ҡалыр урында бишәү етем ҡалһынмы ни инде? Берәү тилмерер урында бишәү тилмерһенме ни? Үҙем дә етем үҫтем, тамағым аш, өҫтөм кейем күрмәне. Уф, Аллаҡайым! Ул бер аҙ һыҡтап алды ла яңынан кесе инәйеңә өндәште. Нимә тип кенә, апай, теге саҡта кейәүеңдең исемен улыңа ҡуштың икән. Бүтән исем бөткәнме ни һиңә? Шуны ҡушмаған булһаң, бәлки был ҡайғыларға ла төшмәҫ инек. Кесе инәйең ҡайғыһынан алмашыныу сигенә еткән һеңлеһенең бер һүҙен дә кире ҡаҡманы. Алдырыр көн яҙҙырыр ти шул. Былай булырҙарын белһәм, бер ҙә генә ҡушмаҫ инем дә бит, тип Кәфиәнең башынан һыйпаны. Ниҙәр генә ҡылайым инде, ниҙәр генә ҡылайым, кемгә барып күҙ төбәрҙәр инде минең балаларым, тип Кәфиә яңынан бөгөлөп төштө. Ғәйепле кеше кеүек бығаса башын эйеп ултырған атайың һүҙгә ҡушылды. Иҫән һау саҡта ташламабыҙ балды. Ҡулдан килгән ярҙамдан мәхрүм итмәбеҙ балаларыңды. Хәсрәтеңде еңеләйтерлек бүтән һүҙ таба алмайым. Үпкәләмә. Әйткән вәғәҙәм иман. Һин мине беләһең, балдыҙ. Нәҡ кисәге урында һандыҡ өҫтөндә бөршәйеп ултырған Рауза ҡапыл атылып торҙо ла Кәфиәнең муйынына килеп һарылды. Тегенең яурынына башын һалып, тыйыла алмай иларға кереште. Кәфиә лә уға һыйынды. Бер-береһенең ҡосағына һеңеп, ике ҡатын бик оҙаҡ йәш түкте. Эйе, уларҙың араһында бер әжәл тора ине. Кем әжәле? Уныһы беҙгә барыбер бөтөнләй үк аныҡ түгел ине әле. Миңә бер үпкәһен, ярты йәнен бүлеп бирергә тип килгән Хәмитйән бына ошоларҙы һөйләп китте. Китте лә икенсе берәүҙең ғүмерен һаҡлау өсөн бөтөнө менән үҙ ғүмерен бирҙе. Кесе инәйемдең ике туған һеңлеһе, Кәфиә апайым, бынан ары мине гел эҙәрләй торған булды. Уның хәйләһе ҙур ҡара күҙҙәре, йә үпкәләп, йә тилмереп гел миңә ҡарай. Әйтерһең, мин үҙемә тәғәйенләнгән немец пуляһын еҙнәмә атҡарғанмын. Шуға күрә беҙгә тигән ҡара ҡағыҙҙы апайыма ебәргәндәр. Беләм, минең бер кем алдында ла ғәйебем юҡ. Үҙ өлөшөмә төшкән яфалар ҙа етерлек булды, һәм уларҙы үҙем күтәрәм. Өй түбәләренән апрель тамсылары түгел, минең һанаулы көндәрем тама. Бәлки, һуңғы тамсы минең һуңғы һулышыма тура килер. Ә шулай ҙа мин хәҙергә теремен. Тере кешегә үкенеү ҙә, шикләнеү ҙә, ғазапланыу ҙа ят нәмә түгел. Хатта өмөт тә бөтөнләйгә ташлап китмәне хәҙергә. Ихтимал, анау тамсыларҙан ғүмерлерәкмендер әле. Ошо хәүефле кисерештәр ваҡытында мин бер ябай хәҡиҡәтте төшөндөм. Башҡаларҙың үлемендә минең дә өлөшөм булған кеүек, минең йәшәүемдә мәрхүмдәрҙең дә дәхеле бар. Хәмитйән юҡҡа ғына йыуата мине. Мин әле үҙем өсөн үҙем нығытып бер тапҡыр да үлмәнем. Бәлки, бүтәндәр минең өсөн дә һәләк булғандыр, үтескә миңә ғүмер ҡалдырып. Бер ваҡыт мин, әле үҫмер сағымда, ҡояш батып барғанда, Сағылтау башында йөрөгәнемдә, Саҡма таш өйөмөнә тап булдым.
Кемдер мунса ташына тип йыйғандыр күрәһең уларҙы. Ни эшләптер эйелеп, өйөмдәге бер йомро ташты алдым. Ул йып-йылы ине. Мин быға ғәжәпләндем. Икенселәрен дә тотоп ҡараным, улары ла йылы ине. Ситтәрәк таралып ятҡан бер нисә ташты өйөмгә алып һалайым тип ҡул һондом. Былары һап-һалҡын ине. Тимәк, күмәк булғанда таштар ҙа ҡояштан алған йылыны үҙ-ара бүлешеп, оҙаҡ заман һыуынмайҙар икән. Ә кешеләр? Күпме әҙәмдең йылыһын, яҡтыһын, кәрен йөрөтәм икән мин үҙемдә. Мин ғүмер баҡый улар менән аралашып, уҡмашып йәшәнем. Үҙ тиңдәремдән миңә үҙ йылыһын бүлеп биргән беренсе кеше Әсғәт булды. Ул һәр ваҡыт минән 2 йәшкә оло йөрөнө. Миңә 8 саҡта уға 10, миңә 18 саҡта уға 20 ине. Тора-бара мин Әсғәткә ҡарағанда 2 тапҡыр, хатта унан да ашыу өлкәнерәк булып киттем. Ул ғүмерҙең башында тороп ҡалды. Ә мин әле булһа барам да барам. Арыраҡ киткән һайын артыма йышыраҡ әйләнеп күҙ ташлайым. Алыҫта аҙашып ҡалған моңдарға һәм өндәргә ҡолаҡ һалам. Улар миңә йыш ҡына намыҫ ауазы булып ишетелә. Ғәжәп. Искәндәр Әсғәте. Әсғәттәр урамын губернатор урамы тип йөрөттөләр. Бында губернатор үҙе йәшәгән имеш, тип уйламағыҙ тағы. Ҡасандыр, әллә 100 йыл әүәл ошо урам шәрәмәтенән тройкала елдереп губернатор уҙып киткән имеш тиҙәр. Шул тиклем ҙур түрәнең көймәһе туҙҙырып уҙған туҙанда ҡойоноп, рәхәтлектән ғорурлыҡтың сигенә еткән бәндәләр шунда уҡ үҙ урамдарына яңы исем ҡушҡандар — губернатор урамы. Әйтергә кәрәк, 5 кенә йорттан торған был тыҡрыҡтың Кәзәләр төбәге тигән элекке исеме лә тиҙ генә онотолмаған. Губернаторҙар, байҙар, түрәләр күҙҙән төшөп, түрҙән тәгәрәгәс, Кәзәләр төбәген яңынан йәбештерергә маташыусылар ҙа булған буғай. Ләкин губернаторҙар һәр йорттоң нигеҙ буйында кәзәләр көйшәп ятыуға ҡарамаҫтан, был мәсхәрәне ҡабул итмәгәндәр, берҙәм кире ҡаҡҡандар. Губернатор урамы ауылдағы Туң Мөрйә, Өс Әтәс, Ябалаҡ, Серсә исемдәрен йөрөткән башҡа төбәктәргә ишме ни? Тегеләрҙең һәр береһенән меҫкенлек, наҙанлыҡ, томаналыҡ аңҡып тора. Был урам үҙе асылда 2 нәмә менән — фәҡирлек һәм тәкәбберлек менән айырыла. 5 йорттоң 4-һендә кәзә менән тауыҡтан башҡа мал саты юҡ. Тик Әсғәттәрҙең генә һыңар күҙле бейәһе, бер һыйыры менән йәш үгеҙе бар. Ярлылыҡ атай-олатайҙан мираҫ булып ҡалған, уның ҡәҙерен беләләр мында. Ә ҡупырайырға тигәндә, бала сағаһына тиклем кикреген ҡатырырға тора. Әйтерһең, уларҙың һәр береһе кәм тигәндә ысын губернатор нәҫеле. Етмәһә, килеп тороп маҡтансыҡтар, һәр губернаторҙың төптән уйлап ҡараһаң, башҡаларҙа юҡ бер хикмәте килеп сыға. Улар һуҡҡан бүре башмаҡ саҡлы, улар тотҡан йәйен бүрәнә буйы, улар атҡан өйрәк торна саҡлы була. Тик ни эшләптер үҙҙәре генә берҙә ҡотаймайҙар. Һис кенә лә кәперәнер урыны булмаған Сатан Шәрәй ҙә хатта маҡтанып ебәрә. Сатан күп йөрөр тип, минең турала әйткәндәре ул. Бынау ярман һуғышынан алып ҡайтҡан ағас аяҡтан уңдым бит. Талмай ҙа, һыҙламай ҙа, өшөмәй ҙә, тирләмәй ҙә. Бүтәндәр бер кейем сабата туҙҙырғанда, миңә бер һыңары етә, тип шапырына. Бәләкәй саҡта губернатор урамы минең өсөн сит бер донъя, ундағы кешеләр тотош сер ине. Ул һауалы фәҡирҙәрҙең сәйер ҡылыҡтарын мин һуңыраҡ олоғая биргәсерәк төшөндөм. Тәкәбберлек уларҙың ҡоралы, ҡалҡаны, таяныр терәге булған икән. Башҡаларҙың мөлкәтенә, дәрәжәһенә, көсөнә нимәнелер ҡаршы ҡуйырға кәрәк бит. Улар шул ҡоро мин-минлекте килтереп баҫтырғандар. Бахыр, ғорур, әкәмәт губернаторҙар, мин һеҙҙең бөтәгеҙҙе лә һағынып иҫкә алам.
тереләрҙе лә, мәрхүмдәрҙе лә. Шул губернаторҙарҙың береһе Әсғәт ине. Мин губернатор урамынан тау артына быҙау эҙләргә китеп барам. Үҙҙәренең ҡапҡа төбөндә хаста етен төҫлө ап-аҡ сәсле Әсғәт баҫып тора. Күҙҙәре лә етен сәскәһенә оҡшаған, зәп-зәңгәрҙәр. Мин уны беләм, тик әлегәсә бер тапҡыр да бергә уйнағаныбыҙ юҡ. Был миңә йә таш ырғытыр, йә телен сығарып үсекләр, йә кендектән һалдырып исем атар тип, үҙемсә яуап ҡайтарырға әҙерләнеп киләм. «Эй, малай, ыңғайла былай!» тип бойорҙо теге таҡмаҡлап. «Үҙең ыңғайла, мин быҙау эҙләргә барам!» тип сәйнәштем мин. «Шөрләмә, һиңә булмаҫ һис нәмә, мин кешегә теймәйем!» тине Әсғәт. Мин туҡтаным. Үҙем хәжәте килеп сыҡмағайы тип, уң йоҙроҡто йомарлап артҡа йәшереп ҡуйҙы. Ике күҙенән зәңгәр нурҙар сәсә-сәсә, етен баш үҙе миңә табан ыңғайланы. Килеп еткәс тә, усын йәйеп, минең танау аҫтына килтереп терәне. «Нимә еҫе килә?» Мин ауыҙҙы йомоп аптырап ҡалдым. Әгәр яман ниәт булһа, ул ус төбөн түгел, йоҙроғон еҫкәтер ине. Һуғыш сығарырға самалаған малайҙар шулай йоҙроҡ еҫкәтәләр. «Йә, әйт инде, нимә еҫе килә?» тип ҡабатланы. «Эт еҫе!» тип мин ауыҙын ҡапларға уйлағайным да, тегенең хәйләһеҙ йылмайыуы тыйып ҡалды. «Юҡсы, бер еҫ тә килмәй!» тип баш сайҡаны. «Һин яҡшылабыраҡ еҫкә!» тип ныҡышты теге. «Танауыңды йырыбыраҡ!» Ярылып бөткән бысраҡ ус төбөн мин, бара торғас, ысынлап еҫкәргә тотондом. Әммә айырып ҡына әйтерлек еҫ таба алманым. «Их, һин!» тип кәмһетмәксе итте мине Әсғәт. «Шуны ла белмәйһең. Күмәс еҫе, май күмәсе. Әле генә күмәс ашап сыҡтым». Быныһы ла мине шаҡ ҡатырҙы. Тапҡан маҡтаныр нәмә. Уның күмәс ашауы миңә бик хәжәтте ана. Харап икән. «Ашаһаң ни, мин быҙау эҙләргә барам». «Мин дә һиңә быҙау эҙләшәйемме?» «Эҙләшһәң ни». Һай соҡор тигән ергә еткәндә, беҙ Әсғәт менән етәкләшеп китеп бара инек инде. Шул арала ул мине арбап, ҡулға эйәләштереп алды. «Эй, туҡта әле, ыштан кеҫәңдә һинең нимә ҡабарып тора ул?» «Икмәк ҡатыһы». «Булмаҫ, таштыр әле». «Бына ышанмаһаң», тип мин кеҫәләгә ҙур ғына икмәк ҡатыһын сығарып күрһәттем. «Быҙау алдатырға бына». «Быҙауҙы ни уны, былай ғына алдатмай ғына ҡыуып ҡайтырбыҙ. Әйҙә икмәкте ултырып ашайыҡ». «Үҙең әле генә май күмәсе ашаным тип маҡтандың. Күмәс кенә тамаҡты туйҙырмай шул, уны икмәккә ҡушып ашарға кәрәк». «Ниңә һуң ҡушып ашаманың? Икмәк булмағас». Әкәмәт был донъя. Берәүҙәрҙә гел генә күмәс, икмәк юҡ. Икенселәрҙә икмәк бар, күмәс юҡ. Беҙҙә әйтәйек, күмәс бары йома көндө генә була. Әсғәт минең ҡулдағы икмәк киҫәгенә йотолоп ҡараны ла, ирендәрен ялап, ауыҙын сапылдатып ҡуйҙы. «Мә, аша!» тип һыныҡты уға тотторҙом. Киҫәкте ул һаҡ ҡына уртаға һындырып, яртыһын миңә һондом. Мин баш сайҡаным. «Икмәктән туйған әҙәм дә булыр икән», тип арыҡ боттарын һуҙып, үлән өҫтөнә ултырҙы. Күлдәк итәген теҙ баштарына һәйбәтләп япты ла, ашыҡмай ғына ашарға кереште. Итәгенә төшкән валсыҡтарҙы шунда уҡ ҡаба барҙы. «Икмәкте баҫып ашарға ярамай», тип аңлатты миңә. «Баҫып ашаһаң, туҡландырмай ул. Әгәр бер валсығын ергә төшөрһәң, яҙыҡ була. Яҙыҡ булғас, тамуҡта яндыралар үлгәс». Ул һуңғы ҡабымын сәйнәп йотто. Тик урынынан торорға ашыҡманы. Туйынып, күңеле хушланып алғас, ул ғибрәтле бер әңгәмә һөйләп ташланы. «Атайым әйтә, борон-борон заманда бер батша дала буйлап һыбай китеп бара икән ти. Бара торғас, бының ҡорһағы асҡан. Ҡуйнындағы икмәген алып, атынан төшмәй генә ашарға керешкән был. Ваҡыты ҡыҫтау булған ти батшаның. Аҡтыҡ ҡабымды ҡаптым тигәндә генә бер валсығы ергә тәгәрәп төшкән.
Батша шунда уҡ эйәренән һикергән дә, әлеге валсыҡты эҙләргә тотонған. Эй эҙләгән, 3 көн, 3 төн буйы, имгәкләп, бөтә тирә-яҡты ҡыҙырып сыҡҡан, тәки таба алмаған. 4-нсе көндө өйөнә ҡайтһа, бөтә һарайҙы ҡара ҡайғы баҫҡан, ти. Бынан нәҡ 3 көн элек батшаның иң яратҡан улы һыуға төшөп үлгән икән. Хоҙай ҡәһәренең тағы ла яманырағы төшөүҙән ҡурҡып, батша әлеге икмәк балсығы төшкән урынға ҡуш манаралы мәсет һалдырған, ти. Бынан һуң уны Хоҙай ярлыҡағандырмы, юҡтырмы, уныһы беҙгә мәғлүм түгел. Ана ниндәй нәмәләр белә был сәйер малай. Шыҡыр-шыҡыр шыҡырҙап, баш өҫтөнән түбәндән генә бер төркөм һайыҫҡан осоп китте. Быныһын мин дә беләм. Инә һайыҫҡан балаларын осорға өйрәтә. Уҙған аҙнала ғына сыйырсыҡтар менән ҡарлуғастар бала осорғайны. Бөгөн һайыҫҡандар. Мин йәһәт кенә бер таш табып, һайыҫҡандарға тоҫҡап ырғыттым. Һайыҫҡан, күкәй эскән, май эскән. Тейҙерһәң һуң, тип һикереп торҙо Әсғәт. Тейһә, тейә бирһен, һандуғас балалары түгел әле. Һайыҫҡанға ла үҙ балаһы ғәзиз. Уның да эсендә йәне бар. Бөтә нәмәләрҙең дә йәндәре бар. Ағастарҙың да, таштарҙың да, үләндәрҙең дә. Йәндәре булмаһа йәшәрҙәр инеме ни улар? Беҙҙең бармаҡ киҫелһә, ҡыҙыл ҡан аға. Ағас ботағын ҡырҡһалар, аҡ ҡан аға. Тимерҙе тимергә һуҡһаң, сыңлай бит, эйеме? Шул тимерҙең илауы була инде. Белмәгәне юҡ был Әсғәттең. Әҙәм затынанмы икән был? Уның етен сәсе, зәп-зәңгәр күҙҙәре, һары керпектәре мине бер аҙ шомландырып та ҡуя. Бөтә төбәктә берҙән-бер аҡ малай ул. Ҡара тауыҡ ояһында үҫкән, аҡ өйрәк балаһы төҫлө. Сәңгелдәктә саҡта уны пәри алмаштырманымы икән? Пәри шулай үҙенең балаһын ҡалдыра ла, кеше балаһын алып китә, ти бит. Булмаҫ та. Ҡалған тағы пәри балаһына шундай аҡыллы, һәйбәт булырға. Беҙ һай соҡорҙо ла, тәрән соҡорҙо ла бер итеп, бөтә тау артын әйләнеп сыҡтык. Йүкәле ҡул урманына барып еттек. Мөкөш шишмәһенә төшөп һыу эстек. Әллә нисә быҙау осраттык, ә беҙҙең Аҡмаңлайҙың эҙе лә юҡ. Арып-талып өйгә әйләнеп ҡайттык. Ҡайтһаҡ, беҙҙең ҡойма күләгәһендә Аҡмаңлай һуҙылып ята. Тиҙ генә ҡапҡаны асып, быҙауҙы һәүкәшләп, ҡураға ҡыуаланыҡ. Аласыҡ тирәһендә нимәлер мәшәҡәтләнеп йөрөгән оло инәйем мине маҡтап ҡаршы алды. Бына рәхмәт, улым, ҙур үҫтең инде, ҡул араһына керәһең. Мин түгел, оло инәй, быҙау ҙур үҫкән. Улайһа, икегеҙ ҙә ҙур үҫкән. Оло инәйем, был Әсғәт исемле малай, ул миңә быҙау эҙләште. Уға ла рәхмәт, былай булғас, өсөгөҙ ҙә ҙур үҫкән. Барығыҙ, ана мөгәрәптән алып, ҡунағың менән һалҡын ҡатыҡ эсегеҙ. Икмәкләпме? Икмәге лә шунда аласыҡта. Ярай, мин ҡайтайым инде, тигән булды Әсғәт. Өйҙә йә йомортҡа бешергәндәрҙер. Быны ишетеп ҡалған оло инәйем, хәйләкәр йылмая һалып, Әсғәтте ҡыҫтарға уҡ тотондо. Аш ашҡа, урыны башҡа. Йомортҡаға ла урыны табылыр. Ҡатыҡ сеүәтәләрегеҙгә берәр ҡашыҡ ҡаймаҡ та һалып бута. Быныһын ул миңә әйтте. Әсғәт башҡаса инәлтмәне. Аласыҡ эсенә еләҫкә ултырып, беҙ тиҙ үк ҡашыҡтарҙы бейетергә керештек. Үҙ сеүәтәһен ялап ҡуйғас, ҡунағым миңә яңы хәбәр һалды. Күмәс тураһында бая мин фәстерҙем. Аслыҡты аҙаштырыр өсөн генә әйтелгән алдаҡ һүҙ ул. Йомортҡаһы ла шулай. Беҙ икенсе аҙна инде, көнөнә бер тапҡыр ыумас ыуып ҡына торабыҙ. Атай мәсеттән ҡайтмай, оло ағайым ҡалаға китеп олаҡты. Донъяны беҙ Ибрай менән икәү генә алып барған булабыҙ. Хәҙер инде уның тауышында баяғы тәкәббер ғәмһеҙлектең әҫәре лә юҡ. Минең ҡаршыла бәләкәс кенә бабай ултырған да үҙенең аһ-зарын һөйләй. Беҙҙең тәндә хәҙер бер тамсы ла май ҡалманы. Кисә Ибрай менән икәү ҡорһаҡтарҙы асып, әллә ни саҡлы ҡояшта ҡыҙҙырып ҡараныҡ. Бөрсөк тә май сыҡманы.
Шунан мин ағайымды үсекләп йыр сығарҙым. Кешегә һөйләмәҫ булһаң, һиңә лә әйтәм. Икмәк өҫтө, ант, тинем мин. Былай ҙа ант итмәһәң дә ышанам. Ибырышка, дурышка, артын асҡан ҡояшҡа, ике ҡаҙаҡ майы сыҡҡан күстәнәскә, күмәскә. Ирмәкме йыры? Ирмәк? Ибрай нимә тине һуң? Сабата ҡалыбы менән башҡа тондорҙо. Бына ороһо әле лә бүлтәйеп тора. Бөтөр әле, мәңгегә бармаҫ. Ә төртмә йыр ҡалыр. Уға ҡалып менән һуғып булмай. Әсғәт бер ҡатлы малай булып сыҡты. Уның эсендәге тышында икән. Сер артынан серен сисә генә бирҙе. Минең ҡушаматым һары серәкәй, тине. Төҫөмә ҡарата ла, телемә ҡарата ла ҡушылған ул. Телем әсе минең. Тартай теленән таба тигәндәй, шул телем арҡаһында эләгеп кенә тора миңә. Ә ҡушаматтан ғәрләнмәйем. Исем атауҙан бер ерҙә кәмемәй. Харап икән, һары серәкәй имеш. Минең дә ҡушамат бар да ул, тигән булдым мин, унан ҡалышмаҫҡа тырышып. Тик әйтһәләр ғәрләндерә. И-и-и, тип күтәреп алды Әсғәт. Һинең ҡушаматың бер тигән, кендек. Донъяла иң кәрәкле әйбер кендек ул. Арт арбаны ал арба менән нимә тоташтыра? Кендек. Иң ғәйәр ир уҙаманына нимә тейҙәр? Донъя кендеге тейҙәр. Уның өҫтәүенә, һин ауылда бәпес тыуған һайын, өйҙән өйгә, һыйҙан һыйға йөрөп, күпме игелек күрәһең шул кендек арҡаһында. Ҡара уны, тағы бер исем атаһаң, һуғышам, тип иҫкәрттем мин. Иҫәр һин, һинең ҡушамат миңә эләкһә, мин маҡтаныр ғына инем. Бик маҡтанғым килеп тормай әле, тип ҡырт киҫтем мин. Ул да һүҙҙе ары һуҙманы. Шулай ҙа, кендекте Әсғәт ауыҙынан ишеткәндә, мин сығырҙан сығып ғәрләнмәнем. Уны тыйыуым да асыуҙан түгел, ә ҡунаҡ булһаң, тыйнаҡ бул, тигәнде аңлатыуым ғына ине. Ә бүтәндәр әйтһә, йә әйтергә уйлаһа, енем ҡуҙғала. Шунан һуң күп тә үтмәй, беҙ Хәмитйән менән көҙгө әтәстәр һымаҡ ҡанға батып һуғыштыҡ бит инде. Ләкин кендек бара торғас миңә ныҡ йәбеште. Теш менән умырып та, тырнаҡ менән ҡуптарып та алырлыҡ түгел. Ул мине еңде. Мин еңеүсе алдында баш эйҙем. Бер көн эсендә Әсғәт мине бөтөнләй сихырланы. Ул ҡайтып киткәс тә үҙен һағына башланы. Бынан ары беҙ ташлашмаҫ дуҫтар булдыҡ. Әсғәт бәхетле заттарҙан түгел. Ғүмер буйы уның башы бәләнән сыҡманы. Ҡорбан байрамы алдынан ғына уға бер артлы 2 яфа килде. Көтөү ҡайтҡас та ҡойроҡтан ғына сығып Әсғәттәргә барҙым. Былар ағаһы Ибрай менән икәүләп артҡы аҙбарға мал ябып йөрөй. Үгеҙҙәре аҙбарға күндәм генә керә, ә һыйырҙары ҡарыша. Өгөтләп тә, сыбыҡлап та ҡарайҙар, тыңламай. Ахырыһы, һыйырҙары үҙ аҙбарынан биҙгән. Аптырағас, Ибрай һыйырҙы атланып та әйҙәп ҡараны, барып сыҡманы. Теге ҡапыл бер яҡҡа тайшанды ла бешмәгән һыбайлыны тиреҫ өҫтөнә атып бәрҙе. Уға шул таман да, үҙе ул кешенән көлөргә, әҙәм ҡоторторға бик һәүәҫ. Ҡустыһы шунда уҡ таҡмаҡлап та алды. Атың арыҡ, Ибрай, артың ярыҡ, Ибрай, ат тигәнең пар мөгөҙлө тоҙ ялай ҙа һыу һорай. Ибрай аҡайып Әсғәтҡә табан килә башлағайны, ҡустыһы йәтеш кенә һүҙҙе икенсегә борҙо. Үгеҙ көслөмө, һыйыр көслөмө? Тине ул. Үгеҙ! Тинек беҙ Ибрай менән бер юлы. Сөнки ир затының көслөрәк икәнен бот буйы малай ҙа белә. Әйҙәгеҙ, улайһа һыйырҙы тарттырып индерәбеҙ. Нисек? Ҡойроғон үгеҙ ҡойроғона бәйләйбеҙ ҙә. Ибрайҙың башы йоҡа уның. Бындай йәпле фекер уның уйына бер ваҡытта ла киләсәк түгел. Ләкин ағай кеше алды бирмәгән булды. Ал йот, ала барман. Ағайың башында ярылған аҡылды әйтеп ысҡындырырға һиңә кем ҡушты? Әллә инде, ағайың иҫән саҡта кәм-хур булмаҫһың инем. Баш түгел беҙҙә, хазина. Китте был губернатор ҡуҡырайып. Был һүҙҙәрен ул бигерәк тә минең ҡолаҡҡа төбәп әйтте буғай. Бар, килтер бында үгеҙҙе.
Әсғәт йыуаш ала үгеҙҙе һыйыр эргәһенә ҡыуалап килтерҙе. Ибрай үҙ ҡулдары менән ҡойроҡто ҡойроҡҡа нығытып бәйләне. Әсғәт үгеҙҙең мөгөҙөнән тотоп, яй ғына эске аҙбар яғына ыңғайланы. Һыйыр киреһенсә, 4 аяғында терәп, ергә йәбеште. Үгеҙ ҙә буй бирмәне, егетлеген итте. Бар ҡеүәтен йыйып алға ынтылды. 2 хайуандың да ҡойроҡтары һуҙылып, нескәргәндән-нескәрә барҙы. Дарманға дәрт өҫтәп, Ибрай оҙон сыбыҡ менән үгеҙҙең һырт буйына һыҙырҙы. Ала мәхлүк үрә һикереп алға ынтылды. Нимәлер шырт итте. Баҡһаң, үгеҙ ҡойроғо булған урында бер ҡарыш самаһы ғына йөнтәҫ ҡырҡынды һерәйеп тора ине. Ҡырҡындынан эркелеп ҡан килеп сыҡты. Үгеҙ яман итеп үкереп ебәрҙе лә, бөтә ҡураны бер итеп, үрһәләнеп сабырға кереште. Өй эргәһендәге ултырма ситәнгә килеп бәрелде. Ситән ҡолап төштө. Шашып ҡоторған бисара хайуан тау артына сығып ҡасты. Беҙ өсәүләп үгеҙ артынан тороп йүгерҙек. Тик эңер төшөүгә генә уны кире алып ҡайттык. Ул шул саҡлы сабыуҙан, һыҙланыуҙан тамам йонсоғайны. Башын да күтәрә алмай. Ауыҙынан туҡтауһыҙ һеләгәй аға. Селләһен кейеп, мәсеткә йәстү намаҙына барырға тип сыҡҡан Искәндәр ағай беҙҙе ҡапҡа төбөндә ҡаршы алды. Был үгеҙ мажараһын Әсғәттең апаһы күреп торғайны. Эштең асылын атаһына еткергәндер күрәһең. Шуға күрә Искәндәр ағай бәйнә-бәйнә һорашып торманы. «Ҡайһығыҙҙың этлеге был?» тип ҡулындағы үгеҙ ҡойроғон һелтәп ҡуйҙы. «Әсғәтең уйлап сығарҙы», тине Ибрай. «Башҡа ла ингән нәмә түгел ине, атай. Әлеге һин, атаң яҡшы, инәң яҡшы, эттән тыуған эт балаһы». Мәсет ҡарты, оятһыҙ, әшәке һүҙҙәр әйтеп, кесе улының ҡолағынан эләктереп алды. Икенсе ҡулындағы үгеҙ ҡойроғоноң ҡанлы йыуан башы менән Әсғәттең арҡаһын ҡайҙылай-ҡайҙылай аҙбар эсенә алып инеп китте. Йәстү намаҙы урынына ҡарт үҙенең кесе улын, тәнендә бер тамсы ла май әҫәре ҡалмаған Әсғәтте хәлдән тайғансы ярҙы. Ибрай шунда уҡ ҡайҙалыр шылды. Әсғәттең «ыһ» тигән тауышы ла ишетелмәне, тик үгеҙ ҡойроғо ғына шыйылданы. Бөтөнләй күҙ бәйләнә башланы. Аҙбар эсенән Искәндәрҙең аҡ сәлләһе килеп сыҡты. «Һиңә нәмә ҡалған бында? Бар өйөңә ҡайт!» тип екерҙе миңә. Әммә туҡтап торманы, ары китте. Ишек төбөндәге ҡомғанды тибеп осорҙо ла өйгә инде. Мин боҫоп ҡына Әсғәт эргәһенә индем. Ул тиреҫ өйөмө өҫтөнә ҡапланып ятҡан. Ара-тирә һулҡылдап ҡуя. Уға әйтер бер һүҙ ҙә таба алманым. Баш осона тубыҡланып ултырҙым. Ул аҡрын ғына ҡулын һуҙып, минең теҙ башымды ҡапшаны. Шул саҡ яҡында ғына оло инәйемдең мине саҡырған тауышы ишетелде. «Мин бында, оло инәйем!» «Ҡайҙа?» «Аҙбар эсендә, Искәндәр ағайҙар аҙбарында». Үҙем тауыш бирәм, тороп китергә үҙемдең әллә кәрем, әллә зиһенем етмәй. Оло инәйем аҙбар ауыҙына килеп туҡтаны. «Нимә эшләп ултыраһың бында, кеше аҙбарында, эңер төшөп бөткәс?» Әсғәтте атаһы үлтергәнсе туҡманы, үгеҙ ҡойроғо өсөн. Ул тора алмай хәҙер. «Ниндәй үгеҙ, ниндәй ҡойроҡ?» тип төпсөнөп торманы ул. Ыңғырашып ятҡан Әсғәтте ҡараңғыла һәрмәнеп килеп тапты ла, яй ғына ҡулынан тартып торғоҙҙо. «Әйҙә, улым, өйгә инәйек!» «Әллә, арҡам!» тип ҡысҡырып ебәрҙе Әсғәт. Оло инәйем етәкләп уны өйгә алып инде. Искәндәрҙәрҙең түр яғында һуҡыр лампа яна. Йорттағы барлыҡ йән эйәһе шаршау эсендә, ахырыһы. Шылт иткән тауыш юҡ. Был яҡта бер Искәндәр генә һике өҫтөндә теҙләнеп тиҫбе тартып ултыра. «Тиҫбеңде ҡуйып тор әле, Искәндәр!» тине оло инәйем, тауышын күтәрә төшөп. Теге тыңламаны. «Һиңә әйтәмсе!» тип ҡабатланы. Ҡарт тиҫбеһен ҡуйманы. Шулай ҙа тартыуҙан туҡтаны. Алға һуҙылған ике ҡулының бармаҡтары төймә тотҡан көйө бөгәрләнеп ҡатып ҡалды.
Әйҙүк еңгә, хуш, тине тешен ҡыҫып ҡына. Түрҙән ул. Иманың бармы һинең? Ул Әсғәттең буй-буй булып ҡан һауған арҡаһын асып күрһәтте. Йыртҡыс һин! Улай тиһәң, йыртҡыс та үҙ балаһын был тиклем үк иҙеп, имгәтеп ташламаҫ. Һин унан да ҡанһыҙыраҡ. Хоҙайҙан ҡурҡмаһаң, әҙәмдән оялыр инең. Былай булғас, һинең мәсеттән сыҡмай намаҙ уҡыуың ҡороһон. Хоҙа ғәмәленә тел тейҙермә, еңгә. Тәңре ҡарғышы төшә күрмәһен. Ә һин әҙәм балаһын рәнйетмә. Әҙәм ҡарғышы төшһә, гүреңдә лә урын таба алмаҫһың. Оло инәйемдең былай асыуланғанын мин бер тапҡыр ҙа күргәнем юҡ ине. Әйтерһең, ул бәпкәләрен яҡлап, төйлөгәнгә ташланған инә ҡаҙ. Бәпкәһе лә үҙенеке түгел бит әле. Үҙенеке түгел тимен дә. Моғайын, оло инәйем Әсғәттең дә кендеке бейелер әле. Ҡара уны, тип киҫәтте ҡартты. Бармаҡ менән сиртәһе булма балаға. Уның күңеленә хәҙер асыу сәсһәң, һуңыраҡ нәфрәт урырһың. Иң яман ҡаза ата менән бала дошманлығы. Искәндәр ҡарт бүтән әрепләшмәне. Башҡа кеше уға ошолайыраҡ тел тейҙерһә, ҡарт пыр туҙыр ине. Минең оло инәйемә ҡаршы әйтә алмай шул. Ауылда уға берәү ҙә ҡаршы әйтмәй. «Әй, кем бар унда шаршау эсендә?» тип ҡысҡырҙы Искәндәр. «Ҡунаҡ килгәнен ишетмәйһегеҙме ни? Самауыр ҡуйығыҙ!» Теге яҡта нимәлер ҡыштырҙаны, нимәлер шылтыраны, ләкин яуап булманы. Оло инәйем Әсғәтте ҡулынан тотоп һикегә ултыртты ла, беҙ ҡайтып киттек. «Өҙөлгән үгеҙ ҡойроғо төҙәләме, оло инәйем?» тип һораны мин ҡайтып барышлай. Төҙәлә, бөтәһе лә төҙәлә. Тик өҙөлгән өмөт менән ҡалған хәтер генә төҙәлмәй. Уның был һуңғы һүҙҙәрен мин, әлбиттә, аңлап бөтөрмәнем. Икенсе бәлә Әсғәткә иртәгә ғәйет тигәндә килде. Байрам көндөө төштән һуң бөтә урамдағы малайҙар Аҡманай һыулауына ат йөҙөргә барабыҙ тип алдан һөйләшеп ҡуйҙыҡ. Мортаза ағайым миңә лә күк алашаны биреп торорға вәғәҙә итте. Аҡманайҙа ат йөҙҙөрөү үҙе бер тамаша ул. Унда барғансы, һәр малай үҙ атын ҡырғыслап таҙарта, ялдарын тегәнәктәрҙән әрсей, хатта ҡыҙҙар сәсе һымаҡ толом-толом итеп үреп тә ҡуя. Ҡупшыраҡтары әлеге толомдарға төрлө-төрлө таҫмалар да тағып ебәрә. Беҙҙекеләр улай ҡыландырғанды яратмайҙар. Мин күк алашаны буйым еткәнсе ерҙән, буйым етмәгән урындарын өҫтөнә менеп ҡырғысланым. Һыланым, һыйпаным да Әсғәттәргә киттем. Әсғәттең инде арҡаһындағы ҡутырҙары ҡубып төшә башланы. Йөҙөндәге ҡара янған урындар ҙа һарғылт зәңгәргә әйләнде. «Ни эшләнең?» тип һорағандарға ул «Үгеҙ һөҙҙө» тип яуап ҡайтарҙы. Миңә лә шулай әйтергә ҡушты. Бахыр үгеҙ өҫтөнә юҡ ғәйепте ташлап, ниңә алдашабыҙ икәнбеҙ? Быныһын мин аңлап еткермәйем әле. Ҡура уртаһында кейәү ҡуйынына инергә әҙерләнгән кәләш һымаҡ биҙәлгән һыңар күҙле ҡара бейә баҫып тора. Бейә түгел, торғаны бер картинка. Ике ҡолағына сигелгән суҡлы ҡулъяулыҡтар бәйләнгән. Ялына аллы зәңгәрле таҫмалар ҡушып үрелгән. Хатта алғы бәкәлдәренә аҡ сепрәктәр уралған, ҡойроғона эрле-ваҡлы тәңкәләр тағылған. Үҙе ҡара һөлөк төҫлө йылҡылдап тора. Тик күҙ генә берәү. Уныһы ла әмәлгә ҡалғандай сылт-сылт йомолоп эрене ҡәһәрең. Был тиклем бай йыһаз ҡара бейәгә ҡайҙан килде икән тиһегеҙме? Самалауы ҡыйын түгел. Малайҙар ике апаһының да бирнә һандығына ярайһы ғына тәрән сумып сыҡҡан булырға тейеш. Йә улай ҙа түгелдер, йә апалары үҙҙәре биреп торғандыр. Әсғәт хәл эсендә ҡалғандан һуң улар бөтәһе лә йомшара төштө. Шундай итеп, биҙәнеп, төҙәнеп, ҡупшылыҡтың сиген уҙған, ҡыҫҡа муйынлы күпкәк ҡара бейәнең йүкә нуҡтаһын ике яҡтан Ибрай менән Әсғәт тотоп алған. Улар таҡмаҡ әйтеп, бер урында һикергеләп бейеп тора. «Һайт, ҡара юрға! Һайт,
ҡара юрға, аҡ ҡош муйын нескәбил, елде уҙып, ел дә ел, һайт ҡара юрға. Тауис ҡойроҡ шәм ҡолаҡ, бер аҙымы 5 булыр, уны менгән уҙаман хан ҡыҙына иш булыр, һайт ҡара юрға, һайт ҡара юрға, алтын тояҡ ебәк ял, бер мөләйем ҡараш һал, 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 һал. Ошо тиклем оло маҡтауҙы ҡара бейә аҙағына тиклем баш та ҡаҡмай, ҡойроҡ та ҡыймылдатмай, үтә тыныс, үтә сабыр тыңлап торҙо. Бер мөләйем ҡараш һал, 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 һал тигән ялбарыу һүҙҙәрен ишеткәс кенә тертләп киткәндәй итте. Шулай ҙа йырҙың күрәләтә ярамһаҡ булыуы оҡшаманы буғай бейәгә. Әсғәт яғына кинәт башын бороп, тегенең һул ҡолағын төбөнән үк умырып та алды. Ә иртәгә ғәйет ине. Быйылғы байрамдың ҡыҙығы булманы. Мин ҡан төкөрөп үткәрҙем, дуҫым ғүмерлеккә һыңар ҡолаҡлы булып ҡалды. Күп тә үтмәй, 3 әтәс урамында Ҡәҙерғол ҡарттың 7 йыл буйы бәпес килтермәй йөрөгән йәш бисәһе малай тапты. Мин һуңғы тапҡыр рәхәт сигеп бәпес һыйҙарында һыйландым. Һуҡрана-һуҡрана бәпес мунсаһы керҙем. Ҡәҙерғол олатай хәлле тора, туған-тыумасаһы ла ҡалын, күсәнәсте мул килтерҙеләр. Әммә ҡоймаҡтары майҙа йөҙһә лә, хужаларҙың күңелдәре шатлыҡта йөҙмәне. Бойоҡ ҡаршы алдылар малайҙы. Оло инәйем менән бер әбейҙең аш өйөндә быш-быш һөйләшеүе лә миңә сәйер тойолдо. Суҡышына ҡарасаҡ ҡына, торғаны ҡоҙғон заты бит, тине теге ҡарсыҡ. Кемдән тыуһа ла, донъяға килгән әхирәт, тине оло инәйем. Ул үҙ теләге менән килмәгән, бүтәндәр теләгенән килгән. Әммә ул барыбер үҙе өсөн тыуған, үҙ яҙмышы менән. Рәхим итеп, асыҡ сырай күрһәтеп, ҡабул ҡылығыҙ. Шик-шөбһә таратмағыҙ, бөтә ырыуығыҙ мәсхәрәгә ҡалыр. Ҡағып-һуғып рәнйетмәгеҙ, яҙыҡ төшөр. Белеп булмай. Бәлки ул бер изге рухлы бәндә булып китер. Хатта пәйғәмбәрҙәрҙең дә ҡайһы берәүҙәре шулай сит ел ҡағылыуҙан яралған тип һөйләйҙәр. Мин баш ватам. Нишләп ул ҡоҙғон затынан икән? Ниндәй сит ел? Әллә был малайҙы берәй ҡош ояһынан алып ҡайттылармы икән? Тиһәм, юҡ инде. Имеш бәпесте ҡоҙоҡтан алалар, йәки торна ояһынан барып табалар, тигән әкиәттәргә ышана торған замандар үтте инде. Кешенең нисек тыуғанын да, нимәнән тыуғанын да беләбеҙ хәҙер. Шуға күрә ҡоҙғон заты тигәне аҡылға һыймай ҙа. Ошо аҡылға һыймаҫ нәмәнең серенә бер нисә йыл үткәс тә төшөндөм. Баҡһаң, бөтәһе лә яп-ябай ғына икән. Ҡәҙерғол ҡарттың ҡойроғона ҡоҙғон ҡушаматлы Исмәғилдең ҡойроғо килеп тоташа тиерлек. 2 арала йырғанаҡ ҡына. Йырғанаҡ төбөндә сылтырап ағып ятҡан йылғасыҡ ҡына бар. Күрәһең, йырғанағы артыҡ тәрән, йылғасығы артыҡ киң түгелдер. Ҡәҙерғол ҡарт ҡалаға он һатырға киткән төндәр самаһыҙ ҡараңғы ла, самаһыҙ яҡты ла булмағандыр. Аҙашмай күрешерлек кенә, аулаҡта ышыҡланырлыҡ ҡына, йәғни тап-таман ғына булғандыр ул төндәр. Әй, нимә эшләп имеш-мимеш һөйләп торам әле мин бында? Ҡайһылай булғанын мин күргәнме лә, мин күҙәткәнме, кеше һүҙе кеше үлтерер, ти. Ишмырҙа исемле малай, ай үҫәһен көн үҫте, үҫкән һайын Ҡәҙерғол күңелен яулай барҙы, иң яратҡан улына әйләнде. Ишмырҙа тәү тапҡыр атҡа атланғас, Ҡәҙерғол ҡарт үҙенең ҡорҙаштарына ошондай әңгәмә һөйләгән имеш. Ишмырҙаның әсәһе килен булып төшкән яҙҙа тигән ул. Минең картуф баҡсаһында бер алмағас һабағы баш төртөп сыҡты. Ултыртҡан да сәскән нәмәм түгел. Орлоғон Хоҙайҙың рәхмәте менән, күрәһең, ҡайҙандыр ел килтереп ташлағандыр. Күпме ҡырау,
Күпме боҙ ямғыр күрҙе ошо зәғиф кенә һабаҡ. Эҫе елдәр көйҙөрҙө, һалҡын елдәр өшөттө. Анау ҡыштағы зәһәр һыуыҡтарҙа оло алмағастар туңып ҡороно. Был тороп ҡалды. Барса михнәттәр менән 6 йыл алышты ла, 7-нсе яҙы сәскә атып, йәйен емеш бирҙе. Ошо йәйҙә Тәңре миңә кесе улымды бүләк итте. Бөтәһе лә күктәгеләр ихтыярында, бөтәһе лә ел иркендә. Һай-һай, тип баш сайҡай донъя күргән кешеләр. Алмағас хикәйәтен ҡарт үҙ теле менән үҙе һөйләмәҫ, уның теле менән бүтәндәр лаҡылдайҙыр моғайын. Шулай булыуы ла ихтимал. Ҡорҙа ултырып, хәҙер Ғол ҡарт ауыҙынан үҙем ишеткән һүҙ түгел. Әммә Ишмырҙа михнәт яфа күрмәй үҫә бирҙе. Ана шул Ишмырҙа һыйынан мин Әсғәткә лә байтаҡ өлөш сығарҙым. Һуңғы барыуҙа 2 кеҫә тултырып, баллы сәксәк алып ҡайттым. Бер кеҫәһен һылыуым менән ҡустыма бирҙем, икенсеһенә теймәнем. Кискә табан күк алашаны тау артына сығарып тышайым тип барғанда, губернатор урамына инеп, Әсғәткә һуғылдым. Ул да ҡара бейәгә атланып сыҡты. Тәрән соҡор аръяғына илтеп, аттарҙы тышаулағас, беҙ үлән өҫтөнә ултырҙыҡ. Мин дуҫыма тигән күстәнәсте алмаҡсы булып кеҫәмә тығылдым. Ләкин баллы сәксәк тоташы менән уҡмашып киндергә йәбешкәйне. Кеҫәне бөтөнләй әйләндергәс кенә, беҙ уны ҡуптарып ала алдыҡ. Күстәнәстең яртыһын бүлеп Әсғәт миңә һуҙҙы. Боғаҙыма еткәнсе тығындым, бына, тип ауыҙҙы асып күрһәтте. Ул һәр ваҡыттағыса ашыҡмай ғына ҡәҙерләп кенә ашарға кереште. Миңә бөгөн тағы эләкте, тип хәбәр һалды дуҫым, ҡолаҡһыҙ яңағын һыйпап. Нимә өсөн? Йыр өсөн. Иртән торғанда атайым башы-күҙе менән ҡаҙмамығына батҡайны. Төндә уның мендәр тышы йыртылған икән. Мин шунда уҡ әйтә һалдым. Атайымдың мендәре, пыр-пыр итә йөндәре, атай үҙе пыр туҙа мендәренән элгәре. Һи, ауыҙыңа шайтан төкөргөрө! Тип ҡыптыр ҡата менән ебәрҙе. Йән ергә килеп тейҙе. Бөгөлдөм дә төштөм. Үҙем дә иҫәр инде, бер телемде тыя алмайым. Минең ҡаршыла ултырған етен башлы, һыңар ҡолаҡлы Әсғәт ҡапыл ҡарағанда бер тотҡаһы төшкән самауырға оҡшап китә. Батып барған ҡояш нурҙары ла самауыр еҙендә сағылып уйнаған шикелле уның сәс араһында йымылдай. Тау аҫтында түбәндә күҙгә күренер-күрмәҫ кенә шыйыҡ зәңгәрлек төшә. Анау зәңгәрлек, ти Әсғәт, ул күктән ҡойола. Көн буйы күк йөҙө ҡыҙа ла, кискә табан унан ҡубып, шулай зәңгәр туҙан һибелә. Әлбиттә, дөрөҫөн әйтә ул. Юғиһә ҡайҙан сыҡһын ул зәңгәрлек? Ерҙән күтәрелһә, бары быу күтәрелер ине. Ер йөҙөндә ниндәйҙер моңһоу тынлыҡ ята. Юғарыла болот та, түбәндә ел дә юҡ. Шул тынлыҡты ярып, бынан алыҫ түгел, Туғай юлы буйлап, кемдер үтә моңло, үтә зарлы итеп йыр йырлап үтте. Һыбай бара булырға тейеш ул. Йәйәүле кеше былай уҡ иркен, былай уҡ яманһыу йырлай алмаҫ ине. Мин үҙем дә атҡа атланһам, йә шашып дәртләнәм, йә яман моңаям. Был йырҙың бары һуңғы һүҙҙәрен генә асыҡ итеп ишетә алдыҡ. Суртан үрләй һыуҙың үренә, кеше кермәй кеше гүренә. Шәйхи малайы Рамазан был. Әсғәт йырсының тауышын шунда уҡ танып алды. Атаһы мәрхүм тураһында зар илай ул. Бөтәһен дә белә был Әсғәт. Бынан бер аҙна ғына әүәл бар ауылды тетрәткән шундай хәл булды. Кашафетдин менән Шәйхулла исемле, ағалы-энеле 2 кеше Лекаревка тигән рус ауылы янында Дим аша күпер һалып ята икән. Күпер бына-бына бөттө тигәндә, Кашафетдин яҙа баҫып һыуға ҡолап төшкән. Йөҙә белмәгән ағаһын ҡотҡармаҡсы булып, Шәйхулла Димгә һикергән. Шул сумыуҙан башҡаса ҡалҡмаған. Кашафетдин улай-былай итеп ярға килеп һуғылған. Ә Шәйхулла
ғәйеп булған. 3 көн үткәс кенә уның кәүҙәһе ҡайҙалыр Дим түбәнендә килеп сыҡҡан. Ул башы менән йылға төбөндәге иҫке бағана осона барып һуғылған булған. Шунан һушы китеп батып үлгән. Рамазандың тауышы күптән тынды, ә һүҙе менән моңо күңелдә тороп ҡалды. Кеше кермәй кеше күренә. Әсғәт, Әсғәт, тим мин ойоп ултырған дуҫыма. Ә бит уйлап ҡараһаң, Шәйхи үҙ күренә түгел, ағаһының күренә ингән. Үлергә Кашафетдин ағай тейеш булған. Әллә инде? Әсғәт баш сайҡаны. Быныһын мин белмәйем. Оло инәйеңдән һорарға кәрәк. Кеше тыуыуы тураһында ул бөтәһен дә белә. Үлем тураһында ла моғайын беләлер. Ләкин был турала мин оло инәйемдән һораманым. Үлем тураһында төпсөнгәнде яратмай ул. Байтаҡ һүҙһеҙ ултырғас, Әсғәт ниндәйҙер серле лә, шомло ла тауыш менән һөйләргә тотондо. Мин бит бында үҙем өсөн йәшәмәйем, бүтән бер малай өсөн йәшәйем. Әгәр һаҡларҙан булһаң, 2 серемде һөйләйем һиңә, антмы? Икмәк өҫтө. Һин бит үрге остағы сөм ҡара сәсле, сөм ҡара күҙле Фәриҙә исемле етем ҡыҙҙы беләһең. Уларҙың йорто бейек. Беләм. Шул Фәриҙәне үгәй әсәһе көн һайын йә әрләй, йә туҡмай. Минең шикелле бәхетһеҙ ул. Беҙ етем Фәриҙә менән икәү бер ишбеҙ. Миңә ул хаҡта анау Әүлиә шишмәһе янындағы йәшен һуҡҡан ҡуш ҡайындың береһе әйтте. Донъяла минең иң ҡыҙғанған кешем ана шул ҡыҙ. Үҙемде лә был тиклем үк йәлләмәйем. Уның хаҡында мин йыр ҙа сығарҙым. Бейек-бейек ыҙмала, йәштәр түгә ҡыҙ бала. Йәштәр түккән ҡыҙ баланы, күңелдәрем ҡыҙғана. Ошо йырҙы йырлайым да, үҙем илайым. Һинең илауыңдан уға ни файҙа? Әлегә файҙа юҡ. Үҫеп буйға еткәс, мин уға ғашиҡ буласаҡмын. Шунан бер көндө йәйге ҡояш яңы сығып килгән бер мәлдә мин уны етәкләп аласаҡмын да ҡояшҡа ҡарай китәсәкмен. Беҙ үргә, гел үргә менәсәкбеҙ. Баш особоҙҙа өҙлөкһөҙ ҡоштар һайрап торасаҡ. Алдыбыҙҙа пырылдап аҡ күбәләктәр осоп, беҙгә юл күрһәтеп барасаҡ. Беҙҙең ҡыуанысты күреп, сәскәләр баш эйәсәк. Йыландар ояларына, бүреләр өңдәренә ҡасасаҡ. Беҙ донъяның иң бейек түбәһенә, Ҡыҙҙар тауынан да бейегерәк, тау башына менәсәкбеҙ. Хатта күк үҙе түбәндә тороп ҡаласаҡ. Бынан бөтә йыһандың, бөтә ауылдары, бөтә ҡалалары күренеп торасаҡ. Тау башын ҡуйы оҙон үлән ҡаплаған булыр. Саҡ ҡына эйелһәк, ул беҙҙе бөтөнләй күмәсәк. Ана шул үлән араһында боҫоп ҡына уның һул битен үбеп аласаҡмын. Һул битендә уның матур миңе бар. Фу, тапҡанһың һөнәр. Әсғәттең үбешеүе миңә оҡшаманы. Ҡуйы үлән араһына йәшеренеп, үҙен үптереп торған Фәриҙәнең ҡылығы иһә бөтөнләй йәмһеҙ күренде. Ғашиҡтар үбешергә тейеш, үбешмәйенсә булмай ул. Мин бит әле түгел, үҫкәс. Фәриҙә әгәр етем булмаһа, үгәй әсәһе уны йәберләмәһә, бәлки мин уға ғашиҡ та булмаҫ инем. Бәхетле кешегә минең дә кәрәгем бер тин. Теге ҡуш ҡайындың береһе миңә йәнә шуны әйтте. Берәүгә берәү кәрәк, ҡыйышҡа терәү кәрәк, тине. Фәриҙә менән минең ише ҡыйыштар бер-береһенә терәү булырға тейеш. Тик был хаҡта кешегә һөйләмә инде. Ант, тинем. Антҡа ышанмайһыңмы ни? Ышанам да. Әсғәттең был сере ниңәлер миңә оҡшап етмәне. Беләм, ул теләһә, Фәриҙәне иң бейек тауға ла алып менер, ҡояш нурҙарына ла сорнар, һайрар ҡоштар ҙа тотоп бирер уға. Шишмәләрҙән отоп алған йырҙарын да йырлар. Күк түбәндә, улар юғарыла булыр. Ҡөҙрәте сикләнмәгән уның. Әммә ул Фәриҙәне мин дә беләм. Улар йорто тураһынан уҙғанда түбәтәйемде төҙәтеберәк, ҡупшыраҡ итеп кейәм, танауҙы ла һирәгерәк тартырға тырышам. Юҡҡа асты Әсғәт был серен. Тимәк, мин сөм ҡара сәсле, сөм ҡара күҙле,
Һул битендә ҡара миңе балҡып торған етем ҡыҙға тиң түгел, сөнки мин яфа сикмәй йәшәйем. Ниҙәр генә күрергә яҙмаһын, дуҫымдың серен барыбер сисәсәк түгелмен. Ай күрҙе, ҡояш алды. Минең күңелемә иләҫ-миләҫ уйҙар ҡағылып үткәнде дуҫым һиҙмәне. Уның үҙ һағышы үҙенә еткәйне. Әгәр ҡоштар булһаҡ, хәҙер үк осоп китер инек, ти Әсғәт, һаман үҙенекен һөйләй. Мин уны нисек тә күндерер инем. Ә һин ниндәй ҡош булырға теләр инең? Шоңҡармы, аҡҡошмо, әллә сыйырсыҡмы, тим мин. Ул байтаҡ уйланып тора, шунан ғына яуап ҡайтара. Юҡ, мин барыбер ҡош булмаҫ инем. Ҡошҡа әйләнһәм, минең арттан килгән өйөрмә мине тапмай кире китер. Ниндәй өйөрмә ул? Икенсе серем ана шул өйөрмә инде. Антыңды ҡабатла. Икмәк өҫтө. Әсғәттең арыҡ йөҙөнә ҡараным. Уның зәңгәр күҙҙәре шундай уйсандар. Мин бында түгел, башҡа илдә, ебәк үләндәр үҫкән, татлы емештәр бешкән, сәхрә ерҙә тыуғанмын. Бер заман ҡаты өйөрмә сыҡҡанда, мине күтәреп бейек тауҙар, сикһеҙ даръялар, ҡара урмандар аша ошонда килтереп ташлаған. Минең урынға бынан икенсе малайҙы осортоп алып киткән. Тегегә рәхәт, миңә михнәт татыу өсөн шулай иткән ул. Ваҡыты еткәс, беҙҙе яңынан алмаштырасаҡтар. Әгәр ҙә мин ят ерҙәрҙән килмәгән булһам, мине сит ояның себеше урынына шул саҡлы ҡыйырһытырҙар инеме ни? Беләм мин, бер ҡыйындың бер анһаты буласаҡ. Анау Ҡайынлы күл яғынан ғына өйөрөлөп килер ҙә, ул өйөрмә мине алып та китер. Ғәрәсәт ҡупҡан һайын мин аҙбар башына менеп көтөп торам. Тик әлегә ваҡыты етмәгән. Бында эсәһе һыуым эселеп, йотаһы утым йотолоп бөтмәгән. Минең йөрәгем жыу итеп китте. Улайһа, һине пәри алмаштырған булып сыға. Улайһа, һин пәри балаһы. Юҡ, пәри балаһы аҡ булмай, ҡара була. Әйтәм бит, мине бында бүтән донъянан, бәхетлеләр иленән килтереп ташлағандар. Мине юллап табасаҡтар барыбер. Бынан һуң бик күп дауылдар булды, өйөрмәләр уҙҙы. Әммә улар минең дуҫыма теймәнеләр. Әсғәт үҙе лә ҡабатламаны был хаҡта. Бер ваҡытта ла мин дә хәтерләтмәнем. Яҙмыш өсөн бәхәсләшеп, беҙ үҫә барҙык, буйға еттек. Әсғәт уйсан тәбиғәтле, сабыр холоҡло егет булып китте. Кескәй саҡта уны атаһы, шайтан һабағына йөрөмә, тип мәктәпкә барыуҙан тыйҙы. Һуңынан үҙе күңел һалманы. Ул хәреф таныр-танымаҫ көйө ҡалды. Үҙе бөтә ауылда сәсән телле, һүҙ оҫтаһы, йыр, таҡмаҡ сығарыусы булып дан алды. Шул әсе телле, тапҡыр һүҙе арҡаһында уға ара-тирә туҡмаҡ та төшкөләй торҙо. Яҙығына күрә язаһы, тип ул телен дә тыйманы, йәбер йоборға ла иҫе китмәне. Бер заман бөтә ил өҫтөнә көрән өйөрмә ябырылды. Ул өйөрөлдөрөп, еләк кеүек егеттәрҙе алыҫ яҡтарға алып китте. Бәхет иленән түгел, бәхетһеҙлек иленән килгәйне был ғәрәсәт. Ул киреһенсә, беҙҙе рәхәтлек донъяһынан хәүеф донъяһына олаҡтырҙы. Әсғәт тә инде ебәк үләнле, ғәзиз тупраҡтың үҙ аяғы аҫтында икәнен күптән аңлағайны. Шул өйөрмә ҡаҡҡылап-һуҡҡылап беҙҙе ир итте. Ҡайһыларыбыҙға әжәлдән, ҡайһыларыбыҙға дандан өлөш сыҡты. Әммә бөтәһенән дә юғарыраҡ күтәрелеп тыуған тупраҡтың изге нуры тереләрҙең рухын, үлеләрҙең гүрен яҡтыртты. Бик күптәребеҙҙе утлы өйөрмә кире әйләнеп ҡайтмаҫ ерҙәргә алып китте. Әсғәт тә хәбәрһеҙ ғәйеп булды. Юҡ, быға ышанып булмай. Ул хәбәрһеҙ юғала торғандарҙан түгел ине. Күрәһең, уның күҙҙәренең зәңгәрлеге ҡайҙалыр күктәрҙең зәңгәрлеге менән барып тоташҡандыр. Үлгәндә лә ул ерҙә ятып, тартышып, сәбәләнеп, сырай һытып үлмәгәндер. Йә һыбай елеп барғанда эйәр өҫтөнән атылып төшкәндер, йә самолетта осоп килгәндә һауала дөрләп янғандыр. Ул яҡшы күңелле, матур кеше ине. Сибәр түгел,
матур ине. Яҡшы күңелле матур кешенең йәмһеҙ үлеүе мөмкин түгел. Ул шағир ине. Шағирҙың йәмһеҙ үлеүе мөмкин түгел. Әсғәтте заман соңғолона бөтөнләй батты тиһәм дә, байтаҡ йылдар уҙғас, уның тураһында күҙгә күренмәҫ ел һымаҡ, ҡолаҡ ишетмәҫ нур һымаҡ бер хәбәр ил өҫтөнән һаҡ ҡына тирбәлеп үтте. Уны ғаләм төпкөлөнә юл ярған азамат ирҙәрҙең береһе килтергән тинеләр. Имеш, байғы ғаләм азаматы алыҫ галактикаларҙың алыҫында планетанан планетаға һикереп атлап барған етен сәсле, зәңгәр күҙле, һыңар ҡолаҡлы йәш егетте шәйләп ҡалған. Ҡулында уның һүнмәҫ сырағы бар икән. Шул сырағы менән егет йыһандағы һүнгән йондоҙҙарҙы берәм-берәм яңынан тоҡандырып, һүнә барғандарына ут өҫтәп йөрөй икән. Быныһына ышанырға була. Сөнки ул шағир ине. Тимәк, шағир үҙенең төп эшенә тотонған.